Валентина Архиповна, изеннер ползын прай Чолабет Севердегі чонға. Пӱӱн 11 сентябрь, я. Ну, пілчезер, 11 сентябрьда хайдағ пайрамнығ ниме полған, я, сірернің тӧреен кӱн полчатхан полған осхас, я. Мин сірерні алғыстабызарға сағынчам, олаңай ла нимес, а кибелісмең. Мин ӱнетін кибеліс пас салғам. Ам аны хығыр пирем. А кибеліс полар видео алтында. А дальше. Соох чаҷаң. На день рождения Мамышевой Валентине Архиповне. Тӧреен кӱннің сині чаҷаң, чылығ кӱннің соох чаҷаң тирбін, ойын пазында кӱлімзірербін. Северзер парып ил соохта, чылыт турзын прайзы даа оохты. Кӱн чарии ползын хылии парың, ит хазиңны тут. Иптіг чаның чымчах полғай чазығлығ оолға, иліг сый аяң пас пот солған, апта полған сині. Гитарадаң серенадалар неке ырлап, сарнидыр ба сағам сарыннар. Чылығ кӱннің сині чаҷаң, северде хайдағ ла соохтар хазылдыра, охтыра, похтылып, иркініңе кире хонминча. Аннаңар пот ысчам сағаа стих. Ипчім тіпче мағаа: «Ой, псих». Тадар тілінең хоосталған ойын, чылығ сағаа ағылзын тойын. Чазаан час артығы чох поладыр. Алғап турбын халын чылларны. Хыйғаҷах пала-пархаларыңнаң толынзын арығ чӱреең синің. Хости чӱрген ысхтығ иренекке минің Чолабидӧк читтір. Кӧрдек те. Кізі Сибдеевтің мағаа видеостиғы килді. Гитара алзын, хоңырадыбыссын, парчын северге кӱлет, парчын север кӱлетке тӱссін. Тӧреен кӱніңде соох чаҷаңның чӱрее чарина прайзы пыссын. Вот андағ мин кибеліс сірерге чарытчам, Валентина Архиповна. Хазых полыңар, толдыра чуртаңар, севердегі чонның прай соохтарын чылыдыбызыңар анда, я, соох чонның, соохха пас парған чонның. Че видеом ӱр нимес, прай ниме толдыра ползын. Хазых полыңар. Сибдейек. Пасхалар ноға-да мағаа хозылбинчалар. Хайзы тоғыста, хайзы уйатча минің хыримда одырчаларға піди. Че, амыр хазыхнаң.